Daily players even download the map. Erangel chu bol ta. Miramar thau ding. Mina. Vikendi na, Vikendi mai di. Miramar to Erangel kan ha nung ding di. Tua hi tournament. Hengbung versus KMC versus Motbung. Kipan di tai tua hi. Welcome to PUBG Mobile. Mi song mi sigi bu yu. Chang sia ka pan, ka pan ya. KMC versus Motbung versus Hengbung. Ni, ni. Mi 17 bu hiu la na. Ngam niau kip. Bai, akichep, akichep, akichep dan chi bang ai chu. Mi 17. Ikihol to di, kitha to di chu la. We will be taking off soon. Be prepared. Ni lam ni ma bol po te na. So, Ibolvin, Ibolvin, George Paul ni kum te. George Paul ni kum, ya na te. Kian to te. I'm not playing. I'm not playing. Spectra no, no, no. George Paul ni kum. Container, container lam ki ya to te. Ha? Hui lang lang lu ji ni, server hui ko ni kita. Nang ni te na. I'm not playing. Ka bon wa imu ya. Like, holai pe, holai pe na kum wa. Ati lu le ko kha ko lang ale to di. Squad khat. Kyo ju ti kha. No. Kihol loi, kihol loi ana vet ham. Squad le an tha du kihol. Jo ma ban le an tha du. Container, container lam kileng lut hen. Mi 16 bu hiu chu na. Mi 16 mun player. Om ni tam tam chu bu hin. Kihol to du ta. Hol mai ta. Wa, mi tam ta ai, mi hospital a chom loi. Rajok a chom loi. Wa le, wa le, kane hoi kitha. Mi tam chop chop mai chop tha di, di hoi ching. Wa hi. Ka ngaicha, ka ngai. Mi san lou di na, mi chan tho ma tai lou hi na. Team number 1 hoi lai chom a dan e, ma nam um dan e. Ko khang be la bo ham. Mi puma. Kei kinai ta number 2 hi, hung kichom le hi. Team number 2 ho hi. Cha pai a changsa a pang dan hi, Kaimang. Kaimang kiti pai changsa a pang hi. Kaimang changsa a pang. Team number. Mi velang, mi velang e reject pi sila. Acha thil nu pi la chiwang koi kithat do. Shotgun hilou le, phem khat biam ni hi. Alang mi khat mo, alang mi khat, chu, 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 chu. Chu tau, chu mi khat bo, chu mi khat bo. Acha, hu, hu, ye kya ni adi hai. Kinga cha, cha. Chen khat be ni pi tau hu. Sen na ka del lu ta chu. Pi chu bo ko toin ngai chu. Chu, chu, chu. Team number 8 ho, team number 5 ho, mi khat vet da, mu dan he. Oh, team number. Ana sa chi, ana sa chi ho kisa tu di he, tu chung wa, ana sa chi ho kisa tu di he. As ka ki da te ve thil um le pa dia. Ana sa chi ni kisu tu di he, ana sa chi. Team number 8 versus team number 5. As. Team number 8 versus team number 5. Thangboi he la. Thangboi kiti pa lai a dinga pro loi ta chama. Team number 5 versus tu ai team number 8 kikap tu di he. Team number 8 langa hi mi khat thi tai ama Seipu Kipge, Seipu Khongsai chu thi tai. Team number 5 hon khen e, team number 5 hon. Jacob, Jacob, Jacob. Jacob in team number 8 pan, team number 5 ho khat. Midnight F kiti pa ka mi. Gum, na nung hon. Team number 8, Jacob titi pa to hin am dan ya, team number 5 ho, squad, full squad, to deu dan ni, choi, choi, choi. Team number 5 versus team number 4. Mi to mi, mi to mi. Yeah, team number 5 versus team number 8. Mi thum, mi thum, mi thum. Full squad, full squad, full squad. Grenade beh potong o. Team number 8 versus team number 5. Mo hung kibol to de na sa mong mong de mo. 3 versus 5, 3 versus 4, 3 versus 4, 3 versus 4. Oh, shit. Full squad wipe, full squad wipe ding tai, full squad wipe ding tai. Oh. Full squad wipe, full squad wipe. Full squad wipe. Team number 5 ho ahat soh kei tauve. Tua team number 5 ho ahat tauve. Team number 9 ho lang ho langa chi bang ba ve te tu he. Josh Paul ka kithai na la. Mo chu. Amon thela, thela ki choi, thela pistol bu na. Team number 9 ho ya tu ma mo ai mun chum be khana mo dan he. Team number 1 ho ga ve kit te. So, Pochinki num te. Team number 1. Yung ka ap kit ta, kan ki me khi na. Team number 1 ho he. Team number 1 ho mun tin gam tin a kithe chang ma dan he. Pochinki ama. Team number 1 he. Team number 1 ho kithe che e ma he. Mi ba kisu khom chel chel amo pal le do am ve. Ta cha pa chi hi. Aza do agu na sei cha. Ta cha pa chi ve gun. Team number 1 ho. Team number 5 ho he, team number 5 ho he ga ve, okay. Mo he, kilungto tah a pang khom jeng ma dan he. Map thei lou ho. Team number 5 ho hi kisatu te ahi ta. Kichim ho. Team number 5 le Thangboi le. 16, number 5 pa. Kimu manai le, nine member chu. Next round te ni fa. Thil kimu lou ye lai a chu, akoi le chun thil nei lou. Team number 5 ho, Thangboi le ELG kiti pa hi le mun chom khat a um khom hon amani. Number 5 pa, team number 5 mama hi. Midnight toh langa chi pa hi mi khat a um khom kit hon. Team number 5 ho langa um in, team number ya, midang ho a ve kit, team number 9 ho a ve kit. Team number 5 ho hi, team number 9 ho hi langa um dan hi. Amaho hi mun tin gam tin a kikhel cheh jeng mai la, um khom di gel lou hi lou a. Ni na kinga ta ka hung di cha. DP ni. Chuma ti mai. Ya u ta. I thi u ta ka ti. I. Tua hi ti, ahin hi team number 1, 2, 9. Tua team number a thim, a thi ho che, team number 8 ho che, thim masa pen, squad wipe hi masa pen vai hi. Tua ahin hi 1, 2, 5, 1, 2 a hi le mi khat bou EMG Kai Kipgen kiti hi. Ama squad khat a chang sa a pang. 1, 2, 5, 9. 1, 2, 3, 4. Squad li hin nalai. Amaho hi khat a hung ki, gari a hung kipu tauve, team number 5 ho hi gari a hung kipu tauve. Na, kati, nati long, long. Ha? Kati tu na. Akoi kire kin tu. Ama ta Thangboi chun AK to Scar kichoi chula. Ka ki that ka so. M4 ba kichoi, NP choi, 15 kichoi ya. 15 pa, negative 15 boi kati. Abang aman ki hil ka kha aman semester. AK a 6 ko ma ke kichoi. Chang 30 a. Team number 5 ho hi kilungto tenu gari khat in hung kipu khom uvin. Na wa ki ya na. Team number 2, team number 2, Kim di la, hung lhai lhai jeng a loi ho. Aji langa mai ba mai vei langa lhai lhai jeng in. Hi han net cha ve. Jet su mo la ni kya ka chi. Thil la ong le ka te second 3 lang du le. To in kol gut ngam kot dong ki hong pe ta. Pochinki a ki ga ki lut to le ayang sa lo. Wang be si. Thil to amen si to. HMT na ka ti, atha kap liu tam ka ti, ana ani ki heal u dan hi, na heal su, ani heal u dan hi. Jack Kips in a heal dan hi, um dan hi. Team number 1 a hi, amani. Team number 1 a hi HMT le Jack Kips bu hi hon dan ta hi. Amani hi military base a ma hi, adang ho hi ga veu te. Nelpu Kips le party, ma amo party hi hi le. Ala man ga veu te. Mo hi. Amo hi le, Pochinki khel jang, khel lang je Gatka kiti kom langa, Gatka kiti kom langa ama hin. Team number 2 hin, team number 3 pa umna, Nget Hoilou kiti pa umna lang hin an ve uvin, gal a kon hin an del del jeng le kilom in. Nelpu Kips kiti mo full squad ne hung leng uvin, hung uvin, hung uvin, hung uvin. Ama mi thum in, Kimdi kiti pa last pen a hung kit in. Akhol ho si chi alhai khom sau sau in. Last pen a Kimdi hung lhai in. Gari ni a che diu tiu dan hi um dan. Gari khat a che diu tiu dan. Gari ni a che diu tiu dan hi um dan hi. Jacob Kipgen kiti pa hi mai buggy in achang sen hung lhai in, anung an jui in. Ato an tat tan, ato an tat tan. Mo hi lai ma um dan mo hi. Mo chu lai ma um ga veu te. Mo hi um dan chu. Novere, Novere, Noi kiti langa hi um dan mo hi. Mo vang in chon an del tho diu dan um dan hi, number Jemgo kiti ho Nget Hoilou hi kiti pa mo vang hi. Tua hi Kimdi kiti ho thei Nget Hoi hi kiti pa kisuto teitei diu, kisuto teitei diu. Kisuto teitei diu hi. Nelpu Kipgen, Nelpu Kips kiti pan gari an tol lele in. Kimdi kiti pa in langa kon in, inchung langa um in alhai lele in, ipi mai lele, lau lo khu khat akimu in, aga kila in. Akichom lha kit in. Kisuto adi ta. Ma hin koi ka, Nget Hoi hi kiti pa hin, ipi bol ham ga ave te tu ta ta. Ga ta ne chi. Nget Hoi hi kiti pa hi ga na um. Nget Hoi kiti pa gari a hung lhai, hung lhai, gari a achang a hung lhai. Nget Hoi kiti pa gari a, akeng, a gari kang khat lang ke kit na lai se. Ama hi akiven, akiven, akijui, akijui. Ama hi umdan Pochinki lang an del lut dan ta hi, Nget Hoi hi kiti pa hi. Pochinki lang a del in kha Kimdi kiti ho vang hin. Kimdi kiti ho vang hin. Langa ruins langa azu u dan ta hin dan. Mo hung kilhon del del, hung kilhon del del jeng uvin. Gari ni a hung va dan hi mo hi. Kip site ni military base a koni hung lhai doh hon in. Hung lhai doh hon in, hung lhai doh hon in. Um dan a thao be tale kilom in. Mani gari thao be phat na gari an kikhel hon dan hi amani, amani hi. Gari an le hi kin hon. Um dan mai tu chung vang hi ve na hi le. Squad na hi ve na hi le, amo tua Kimri kiti ho, Jacob kiti ho, hung hat leu kilom e. Tol tang gari ang sa pa. Nelpu Kips kiti pa hi, last boss hi ahi te hi. Aloi ho usin an dalha uva. Team number 2, team number 2, team number 2, team number 2. HMT te ni langa hung lhai pi pi hon ni nge. Ite ham Jacob Kipgen ga ve, te hoilai am ham ga ve mo mo. Um dan hi insunga ki orient ta la ma pi. Insunga ki orient a ite lhai le le. Kot ahung kihon in, kikha kit in, an kihon kit in, ahung doh, ahung lhai doh tai. Team number 3 teni jong, amani atum be a um khom, um hon kit. Zemno kiti pa, Zemgo kiti pa number 3 pa hi hung lhai, hung lhai, um dan hoilang jot ham ga ve te. Um dan hi center zone del dan hi. Team number 2 versus team number 3 hung kisto tei tei diu dan. Team number 3 ho hi hung ha lhai uva le. Catherine, Catherine, Catherine hung lhai in, hung lhai in. Aloi ho kom lang an del in. Team number 2 ho, a teammate ho kom lang an del in. Catherine insunga kimai le le, insunga kimai le, inchung langa kaldoh in. Inchung langa kaldoh in, ipi um am ti hol le le. Nelpu Kipgen te le, ti a ding ding ipi bolna hitam khet tapoi. A net hoilou ham iti tam khet tapoi, line bang in a o den tai. Kimdi hin ipi bol tam ga ve u te. Kimdi jong ding chim be tam dan, net va hoilou va dan tai. Tua mi hi hin 11 mi hi hin. Weekend mun ho. Extra mun si mun. Nelpu jong ding den ta, iti tam khet talou. Hung chat na na itu chun. Kona lu gol le a thei kit hin, a kihon thei hin, chabi kihol mo ham khe. Kimdi jong lhai lhai na, in hon aga lut go. Os. Ki le rang chun. Ken dina ni wa si. Na na ke DP chun. Ka post o, ka pi na. 180 ka post na. Goblin house mi um so. Nelpu hi. Mun khat in ka kal doh in hung kile kit in. Ama um dan team number 2 hong che la la in ta ve. Um khom ta po ve ama hong hi. Team number 2 hong aki khal chet chut ye men. Amasa pen in Jacob a lhai ban, Kimdi lhai na ban in, Nelpu lhai na ban in. Catherine in last pen hung lhai. Nang kan vet na. Tai. Lhai le le, lhai le le. Mi 10 tu chan gen hin nalai. Ngen hoi hi ti teni party ga ti le. Amani na team number 3 teni vang a kilungto mo dan dan chu mun chom chom a um hon e. Khat shelter a um, khat. Za chung zone pam lang pe pe um kit. Comment ka hol chu, tua hi comment ka hol chu. Comment ka ngai ko. Le mi sei ha. Kati lai a mi tha di vang chu. HMT. HMT Kipsi. HMT hung lhai pen, HMT hung lhai pen. Um dan hi. Acha, acha. Khat pa tan, team number 6 pa tong kisuto tei tei dan hi, um dan hi. HMT te to. J Kipsi hung lhai pen in. Ajit lang hon a ho. Team number 6 pa mi. So, viti, thil ka khel ta. Awa, UMP join. HMT lai mun khan a um in a kisel in. J Kipsi a lhai phei phei in. Tu tah tah chun la khun drop khat hung leng lha in. Drop sunga ipi um am ve nai. MK14. Scope. Helmet max. Base max. Backpack max. Tu tah tah chun gari a mi khat hung lhai in. Net hoi lou, net hoi hi kiti pa hin a del in. Net hoi hi kiti pa hin a del in, a del in. A del in, del in. Net hoi hi kiti pa hi la tower tabang mun khat in a kisel in a um in. A chung langa ka kal tou in. Mani camping bol le kilom e. A loi pa toh um khom lou. Chang chang a mun mani hi. Pan khom hon vanga chang chang a mun chom chom a mun. Backpack max jong nei ta la man. Net hoi hi kiti pa in. Scope le le, scope le le in. A ve le le in, a ve le le in. Zone hung neo, zone hung neo chu che toh kidungjui in, hung nai che, hung nai che in. HMT, HMT le J Kipsi hung lhai pen, team number 3 pa hin sudoh tei tei, ami masanga a lhai tei tei. Ama hi number 3, team number 3 pa hi inchung langa min, a loi pa hi. A noi langa min. Mango kiti khat an kap, mango kiti khat an kap in. VC soi kit lo. Thil gin lo gin tum lo. Number 4 pa ni. Nelpu Kipgen, Nelpu Kipstoi, Amy squad an kap in, Amy squad pa thi tai. Ei chu aloipa nunga Mango hi um nalai. Aloipa heal ding a hung lhai uvin. Aloipa heal ding a hung lhai uvin. Nelpu Kipgen in aven, aven, aven. An kap in Nelpu Kip, team number 4 in team number 2 an kap in, team number 2 in team number 1 pa kap in. Mango cha. Team number 2 a tu tah tah mi khat thi, Nelpu, team number 2 a mi Nelpu kiti pa hingin. Nelpu, Nelpu Kipgen mi ni. Team number 2 pa, Jack Kipstore number 1, team number 1 pa, tua mi li hing ahi. Nelpu thi tai tu tah tah chun. Net hoi louvin. Team number 3 pan tu tah tah chan kap li hi. Net hoi lou pa kiti pa hi, ais, atang sia hin toi lele, kitoi lele ye. Tua hin hi, acha. Hingbung versus Hingbung. Hingbung versus Hingbung. Jonah to, HMT to. Net hoi lou hi kiti pa. Kap tu tu hi. HMT jong thi tai zone sunga. Umdan hi number 3 pan. Ni number net hoi hi kiti pa an la tei tei mai khat teni Jonah hung jam. Jonah hung jam, Jonah hung jam. Flank fight. Tu tah tah chun akichai in. Team number 1 ho hat tauve. Team number 1 ho a koi koi ham tile. Kilung, Arbait. Net hoi hi Jem do kiti. Second a hung hile Solomon Haokip, Panai. HMT, Jack Kips hi. Team number 3 ho hile. Hingbung Khumama, Kimdi Catherine, Nelpu Kip Jacob hiuve. Akichai tai.